kan tapsuru akciyası tañğı 9'dan bastaldı. Ortalık mamandarı kelüşlerge aldımen kan tapsurudun şartlarını tüsündürdü. İzgilikte iş-şarağa öz erikmen kelgendердин biri 22 jastağı Mölder Bazarbayeva. Мен ерікті жас ретінде қан тапсыруға келдім. Қан тапсырудың себебі ауырып жатқан жандарға мен донор ретінде, көмек ретінде, үміт сыйлау ретінде келіп отырмын. Бұл менің келіп отқан екінші рет келіп отыруым. Донор 450 миллиграмм көлемінде ғана қан тапсырады. Бүгінгі акцияда 50-ден аса жас қан тапсыруға ниет білдірді. Дегенмен келушілердің барлығы донор бола алмайды. 18 жастан жоғары, гепатиттің барлық түрін ауырмаған, созылмалы аурулары жоқ адамдар келіп тапсыруға болады. Біз өз келген екен, қосымша тексереміз. Алдын ала тексеріп, қан тобын, гемоглобин, айлтыларын тексеріп, одан кейін ғана дәрігер рұқсат берген екен ғана тапсыруға болады. Күн сайын 100-ден аса тұрғын орталыққа келіп қан тапсырады. Бүгінде дертіне дауа іздегендерге көмектесуге асық жандар саны артып келеді. Айта кету керек, әр адамнан алынған қан тек 42 күнге жарамды.